Good evening, kadokave aphanta. Non abangke pamo isi a-video pi mati di. Arleng achoi keroi dam do pu, ke-olai dam pu lasi van-etlo. Non abangke ke nangpaklangpo dei. Me langno sitame comment along nangthan iknon. To tangte nangpaklangpo dei. Jo lahenlo jo pini ke-olai dam arleng achoi lo. Pini ke keroi tangthulo di. Tanglo jo. Chingla, chingchoi longpap lo jo. Abu mokha hom helang jo, nangsi kevan lang jo. Abu hom helang, ho lata paklang no. Anke la dolang, la pak dolang. Jo guys. Jo, lata do jo. Kethak kacharli. Jo. Ada chelon jat. Anung na, anung na ke. Jo, amang ta niji. Nening kehang ateng si banai pon jo amang ta. Asap sap. Lata lo jo guys tum jo.